Yes, good morning, my brethren. As I was saying before, this is going to be a very interesting topic this morning with our brother Kudzai Chikogoga. A very controversial topic, home churches nowadays. What about home churches? Many people say, "No, I never heard about that. That is not biblical. That is not from the spirit of prophecy." What is truth and what is not truth about this topic? This morning, our brother Kudzai Chikogora is going to explain this topic and he is going to break it in small pieces. And he is going to teach us what the spirit of prophecy, Ellen G. The White, and the Bible principally is telling us, is teaching us about this topic. I require a kind, a keen, our keen attention to listen to this topic, and afterwards, when he is ready, we are going to the Q&A sessions where we are going to ask our questions. Remember to share this link as we are going to start immediately. Brother Kudzai, good morning. Good morning, and how are you? Fine, thank you. Would you like to guide us into a word of prayer? Would you like to say something before you pray? I'm glad this is my second time here, and I'm glad to see you all. Amen. Let's Amen. Pray. Okay. Eternal Father of mercy and compassion, on this special occasion to seek your face as we study together, we pray for your spirit to revive us and draw us closer to you. Lord, we plead for your presence in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Wonderful. So, can we begin now? Yes, we can start. I will share my slides as I've always done. Si, ruman, aki ta di Herald Report Ministry, manera nos por mira e logo. I tambe kuminsá na e momentonan aki. Wonderful. So, and my prayer is that we will understand. Mi orashon ta ku nos tambe komprondé. So now the question is it now time for home churches? E pregunta ta, esaki ta e tempu pa home church nan, iglesianan den kas? Can I leave my church because of apostasy? Mi por bandoná mi iglesia pa motibu di apostasia? I have recorded this presentation for YouTube. Mi a graba e presentashon aki pa YouTube. So I'll flight it tomorrow. Mañan ku Dios ke e ta bai pone einan. I was dealing with a lot of issues which are happening. Mi tabata atendiendo diferente asuntunan ku ta susediendo. When you look at what is happening in Michigan, Loke nos ta mirando awor aki, ruman, ku ta pasando na Michigan. Many people have said many different things. Maybe it would be good to refresh our minds because some brethren don't know about what happened at Michigan. That's fine, we'll get there. Ok, mi ta bisa ku ta bon pa refreská, paso tin ruman no sa kiko a pasa na Michigan, pero e ta bai yega einan. Ok. There is a challenge within the church. Tin un desafio den iglesia. Basically, we have a challenge between the members and the leadership. Tin un desafio grandi entre e membresia i e liderazgo. People are very disappointed. Hendenan ta hopi desapuntá. One of the officers of the church, Un di e ofisialnan di iglesia, his name is Pastor Howard. Su nòmber ta Pastor Howard. He said in one of the meetings, El a bisa den un di e reunionnan, "I have left my previous conference because of apostasy." "Mi a bandoná e konferensia anterior ku mi tabata pertenesé na dje pa motibu di apostasia." Now the question is, Awor e pregunta ta, can members also leave their church because of apostasy? Miembronan tambe por bandoná nan iglesianan pa motibu di apostasia? What is the solution to the apostasy in the church today? Kiko ta e solushon pa apostasia den iglesia awe? If we are going to follow the example of the pastor of Michigan who left his conference because of apostasy, Kiko nos por bisa, please repeat it for me. If we are going to follow the example of the pastor, Si nos ke bai sigui e ehèmpel di e pastor, then we may also leave because of apostasy. Nos tambe por bandoná pa motibu di apostasia. Now, the paper which I was reading, which is in the Fulcrum, Loke nos por lesa akinan den e revista Fulcrum, highlights that there is a lot of apostasy in the church and the church does not know how to deal with it. Fulcrum ta bisa ku tin asina tantu apostasia den iglesia ku no tin manera pa deal ku e asuntu aki. The person who wrote this article, E persona ku a skibi e artíkulo aki, he attends meetings within the church. E ta atendé e reunionnan ku tin den iglesia. He understands some information which we may not understand. E ta komprondé algun informashon ku kisas nos no ta komprondé. We honestly have a problem in the church. Honestamente, bisa, tin un problema den iglesia. But the question is, how should we deal with the problem? Pero e pregunta mester bira, kon nos ta bai deal ku e problema aki? Now, when we look at what happened before, Loke, ora nos mira loke a pasa promé, what made people to separate from the main church? Kiko por trese separashon for di e iglesia prinsipal? Why did people go into the underground churches and home churches? Dikon e iglesianan a separá i a bai den otro iglesianan? It was simply because of apostasy. Tabata simplemente pa motibu di apostasia. Ellen White says in the book Great Controversy, page 45, Página 45, Gran Conflicto de los Siglos, e profeta Elena G. de White ta bisa: "After a long and difficult time, Despues di un tempu largu i konfliktonan severo, the faithful few decided to dissolve all union with the apostate church Algun fielnan a disidí pa disolvé tur union ku e iglesia apóstata. They say if the church will continue in her idolatry, we are going to leave. Nan ta bisa ku si e iglesia sigui den su apostasia, nos ta bai. They saw that separation was an absolute necessity if they would obey the word of God. Nan a mira ku separashon ta e úniko solushon si apostasia bai sigui den iglesia. They did not want to tolerate errors which will affect them and also affect the faith of their children. Nan no tabata ke pa e apostasia aki sigui afektá nan i tambe afektá e fe di nan yunan. They did not want their children to be contaminated. Nan no tabata ke nan yunan pa wòrdu kontaminá. So they decided to leave and keep the true faith. Pues nan a disidí pa bai i tuma e fe berdadero. It says to secure peace and unity, they were ready to make any concession consistent with fidelity to God. Pa sigurá pas i unidat, nan tabata kla pa hasi ningun konseshon konsistente ku fidelidat na Dios. Pues nan kier keda fiel. Yeah, but they felt they could not secure peace by sacrificing principle. Pero nan a sinti ku nan no por a sakrifiká bèrdat pa mantené e pas. Therefore, they separated. Ta p'e motibu ei nan a disidí ku nan ta separá. So when we look at this article, Pues ora nos wak e artíkulo aki, people can separate because of apostasy. Hende por separá pa motibu di apostasia. Many people today have stopped going to the main churches because of apostasy. Awendia, tin hopi rumannan ku a stòp di bai diferente iglesianan pa motibu di apostasia. So people would rather worship at home. P'esei, hopi hendenan ta disidí gewoon ku nan ta keda adorá na nan kas. People go to small groups. Hendenan ta bai den gruponan chikitu. They go to home churches. Nan ta bai iglesianan den kas, home Now, church. when you look at this, Ora nos mira esaki, it is justifiable because it has happened before that people go to home churches. E ta hustifikabel pasobra promé ku esaki tambe hendenan a bai den home churchnan. And the reason is that they were running away from apostasy. I e motibu ku nan a bai ta pasobra nan tabata koriendo pa e apostasia. Now, what does the Bible say about home churches? Kiko e Beibel mes ta bisa over di iglesianan den kas, home churchnan? The home churches started right from the beginning of the church. E iglesianan den kas a kuminsá eksaktamente ora e iglesia a kuminsá. Home churches work together with the main church. E home churchnan, e iglesianan den kas, ta traha huntu ku e iglesia prinsipal. We benefit in the home church. Nos ta benefisiá e iglesianan den kas. And then we go to share this truth to evangelize for the benefit of the big church. Anto nos ta haña e bèrdat i nos ta bai sigui plama e bèrdat aki na benefisio di e iglesia prinsipal. So a home church is a place of learning. Pues un home church, un iglesia den kas, ta un lugá di siñansa. And there were many of them during the time of the apostles. I den tempu di e apòstelnan tabatin hopi di e iglesianan den kas aki. So when you go to the book of Acts chapter 2 verse 46 and 7, Ora bo bai na Echonan 2, 46 i 47, it was a custom of the disciples to go from house to house, eating together, doing Bible studies. E apòstelnan tabata bai di kas pa kas i nan tabata kome huntu i nan tabata duna estudionan di Beibel. And that led the church to grow very big. Anto ta esaki a pone ku e iglesia a krese bira grandi. So a home church is an extension of the big church. Pues kiko ta un home church? E ta un ekstenshon di e iglesia. It complements the programs of the big church. E ta komplementá e programanan di e iglesia grandi. Think about the advantages of being in a home church. Pensa di e ventahanan di ta den un iglesia den kas, home church. It is a small congregation E ta un kongregashon chikitu. And we get to know each other. I nos ta yega eiden na konosé otro. We pray together. Nos ta ora huntu. Now, as the gospel was being preached, Pero danki Dios ku e evangelio a wòrdu prediká, there was a home church in Rome. tabatin un iglesia, un home church na Roma. In Romans chapter 16, verse 5, the Bible says, "Likewise, greet the church that is in their house." Pues Romanonan 16, 5 ta bisa, "Igualmente, saludá e iglesia ku ta den nan kas." And in 1 Corinthians chapter 16, 19, Den there were, 1 Korintionan, yeah, there were churches in Asia 1 Korintionan 16, 19, e ta saludá i e ta bisa ku tabatin iglesianan na Asia. If you remember, Priscilla and Aquila, they planted churches in Asia with Paul. Priscila ku Aquila, si bo ta kòrda, a kuminsá a planta iglesianan huntu ku Pablo na Asia. But Priscilla and Aquila had a church in their house. Pero Priscila ku Aquila tabatin e iglesia den nan kas. And also Philemon, there was a church in his house. Filemon Tambe tabatin un iglesia den su kas. So Cornelius, a Gentile, had a home church in his house. Cornelio tambe tabatin un iglesia den su kas. And in this home church, many people who come to meet with Cornelius. I den e home church aki, iglesia den kas, hopi hende tabata bini i nan tabata topa ku Cornelio. And the Bible says Peter went to address Cornelius in the home church. I e ta bisa ku Pedro a bai papia ku Cornelio den e home church, den iglesia den kas. So in the time of the disciples, Pues den e tempu di e disipelnan, there were the big churches tabatin e iglesianan grandi and there were the home churches. I tabatin e iglesianan den kas tambe. And both of them were recognized by the conference without any problem. Anto e konferensia tabata rekonosé tantu iglesianan grandi komo iglesianan chikitu sin ningun problema. That's why Peter will go and address the home church in Cornelius' house. Ta p'esei mes Pedro tabata bai na e home church, iglesia den kas di Cornelio, i e tabata kombersá kuné. So now, when you go to Colossians, Paul Ora writes nos a bai, letter to Laodicea. Ora nos bai na iglesia ora nos bai den Kolosensenan 4, papiando di iglesia Laodisea. So there was a big church in Laodicea. Na Laodisea tabatin un iglesia grandi. There were also home churches in Laodicea. I tambe tabatin home church na Laodisea. The Bible says in Colossians chapter 4, verse 15, Kolosensenan 4, 5. "Salute the brethren which are in Laodicea and Nymphas and the church which is in his house." Saludá e rumannan, kualnan ta na Laodisea i Nimfas, i tambe e iglesia kual ta den nan kas. Now pay attention to verse 16. Paga atenshon na e siguiente. When this epistle is read among you, cause that it be read also in the church of Laodiceans, and that ye likewise read the epistle from Laodicea. E ta bisa: I ora ku e epístola aki wòrdu lesá meimei di boso, pasobra e ta wòrdu lesá igualmente den iglesia di Laodisea. I ku meskos ku otro, boso por, i di mesun forma boso por lesa e epístola di Laodisea. So home churches and big churches were treated the same. Pues iglesianan grandi i iglesianan chikitu e home churchnan mester wòrdu, tabata wòrdu tratá di e mesun forma. They complemented each other. Nan tabata komplementá un na otro. Nan tabata yuda otro. Now, Ellen White says in Testimony, Volume 7, page 195, Ellen G. de White bisa den Testimonionan 7, página 195. "Let small companies assemble in the evening Laga kompanianan chikitu bini huntu den atardi, at noon mèrdia, or in the morning to study the Bible as you are doing. Amen. I mainta trempan tambe pa studia e Beibel. Let them have a season of prayer that they may be strengthened Laga nan tin un momento di orashon di manera ku nan por wòrdu fortalesé, enlightened, Nan por risibí lus and sanctified by the Holy Spirit. I nan por wòrdu santifiká pa Spiritu Santu. This work Christ wants to have done in the heart of every worker. Ta e trabou aki Kristu ke pa wòrdu realisá den kurason di kada trahadó. If you yourself will open the door to receive it, a great blessing will come to you. Si bo habri bo kurason, habri e porta pa risibí esaki, e lo ta un gran bendishon ku lo bini serka boso. And then she says as well, I e ta agregá, that's Review and Herald, Review and Herald. "The formation of small companies as a basis of Christian effort E has formashon been presented to me by one who cannot err. E formashon di kompanianan chikitu, ke men gruponan chikitu, ta e base di esfuersonan kristian ku a wòrdu presentá na mi pa medio di unu ku no por faya. If there is a large number of people in the church, Si tin un grupo grandi di hende den iglesia, let the members be formed into small companies to work not only for the church members but for unbelievers. Laga e miembronan wòrdu formá den gruponan chikitu pa traha no solamente pa e miembronan di iglesia, pero tambe pa e no kreyentenan. So when we come to a home church, Pues ora nos yega na un iglesia den kas òf un home church, it is a place where we come together that we can study and work. E ta un dulsura pa nos yega huntu, pa nos por studia i pa nos por traha. Now, Ellen White also says to us that in the home church, Ellen White ta bisa nos tambe ku den e home church, we grow. Nos ta krese. The home church is working together with the big church. Iglesia den kas ta traha huntu ku iglesia grandi. You can safely say the home church is an irregular line. Bo por bisa trankilamente ku e iglesia den kas ta parti di e iglesia e liña iregular. And also the main church is the regular line. I tambe nos por bisa ku e iglesia grandi ta ser yamá e liña regular. In other words, in our small group or our home church, we manage ourselves. Ku otro palabra, den e home church, iglesia den kas, nos ta manehá nos mes, nos ta self-support, manera ta ser bisá. We do our programs. Nos ta hasi nos programanan. And this is all about preaching the gospel. I esaki tur loke ta enkuanto prediká e evangelio. And it is in our home churches where we can be revived and be prepared for the mission. I ta den e iglesianan den kas nos por wòrdu rebibá We i can ask, prepará pa e mishon. Yeah, we can ask questions Nos por hasi pregunta and we can pray for one another. I nos por hasi orashon un pa otro. So far, what we have learned, Te asina leu loke nos a siña, compromise can lead to the formation of home churches. Please repeat it. Compromise or apostasy can lead to the formation of home churches. Apostasia òf komprometementu por pone ku ta forma e home church nan. And Persekushon also, tambe. Home churches have always been there in the Bible. Semper home church nan tabata den Beibel. There is nothing evil about a home church. No tin nada robes ku iglesianan den kas. The question is, why are we having a home church? E pregunta ta bira, dikon nos tin un home church? Is it for the good reason or for selfish reasons? E ta pa un bon motibu òf e ta pa un motibu egoista? Now, as I've said, what I want to focus now is that persecution has actually led to the formation of these home churches or small churches. Loke mi ke enfatisá awe mainta ta ku e home church nan òf iglesianan chikitu ta wòrdu formá pa motibu di persekushon. The Bible says in the book of John, chapter 20, verse 19. Den Juan 20, 19 ta bisa, Then the same day at evening, being the first day of the week, when the doors were shut where the disciples were assembled for fear of the Jews, come Jesus and stood in the midst and said unto them, "Peace be unto you." Juan 20, 19, e mesun dia ei atardi, siendo e promé dia di siman, ora ku e portanan tabata será, kaminda e disipelnan tabata reuní pa miedu di e hudiunan, ku Hesus a bini, i el a para meimei di nan, i el a bisa nan, "Pas sea ku boso." Right. The reason why the disciples went into the house E motibu pa kual e disipelnan a bai den nan kas? They feared the Jews. Nan tabatin miedu di e hudiunan. So fear led them to worship in the small church. Pues e miedu ku nan tabatin a pone ku nan a bai adorá na reuní Which den nan kas. Was a home church. Pues e home church. Now, look at Acts chapter 8, verse 1. Laga nos wak Echonan 8, versíkulo 1. Yeah, this was soon after the death of Stephen. Esaki a sosodé djis despues di e morto di Esteban. The Bible says, "And Saul was consenting unto his death, and at that time there was a great persecution against the church which was at Jerusalem." I na e tempu ei, pa Saulo tabata konsentí pa su morto. I na e tempu ei tabatin gran persekushon kontra di e iglesia ku tabata na Jerusalèm. And they were all scattered abroad throughout the regions of Judea and Samaria, except the apostles. I nan a wòrdu plamá den e área i regionnan di Judea i Samaria, eksepto e apòstelnan sí a keda. So as the disciples, as the people ran away from Jerusalem Pues miéntras e hendenan tabata kore bai for di Jerusalèm because of persecution, pa motibu di persekushon, they still met for worship. Pero tòg nan tabata bini huntu pa nan por a adorá. But they were now meeting in home churches. Pero awor, nan ta topa otro den e iglesianan den kas, home churchnan. Now, listen to what Ellen White says. Skucha loke Elena G. de White ta bisa. After the disciples had been driven from Jerusalem by persecution, Despues ku e disipelnan a wòrdu saká for di Jerusalèm pa motibu di persekushon, the gospel message spread rapidly through the regions laying beyond the limits of Palestine. E evangelio, e mensahe di evangelio a span, a bai rápidamente atraves di e regionnan ku tabata keda pafó di e límitenan di Palestina. And many small companies of believers were formed in important centers. I hopi kompanianan chikitu di kreyentenan a wòrdu formá den sentronan importante. So now this was an explosion of home churches. Esaki tabata eigenlijk un eksploshon di iglesianan den kas. And wherever they were being followed by persecution. Unda ku nan tabata ta, persekushon tabata sigui nan. So they were in small companies. Pues nan tabata den kompanianan chikitu. Now, let's go to Acts chapter 12 and then we'll prove this point. Ban proba e punto aki den Echonan 12, 12. This was soon after the death of James. Esaki tabata djis despues di morto di Santiago. If you remember, James was killed by Herod. Herodes a mata Santiago. And he wanted to kill Peter. I e tabata ke a mata Pedro tambe. But Peter escaped in prison at night, being led by an angel. Pero Pedro a keda den, he was kept in the prison? Peter was released by the angel from prison. Ok, e angel a saka Pedro for di den prizòn. He was released in Acts chapter 12. El a wòrdu saká den Echonan 12. So after his release, he decided to go to the house of Mary. Pues despues ku el a sali for di prizòn, el a disidí pa bai na kas di Maria. Okay, now let's read verse 12. Laga nos lesa versíkulo 12. And when he had considered the thing, he came to the house of Mary, the mother of John, whose surname was Mark, where many were gathered together praying. I ora ku el a konsiderá esaki, el a bai na e kas di Maria, mama di Juan, kual su di dos nòmber tabata Mark. Kaminda hopi tabata reuní pa hasi orashon. So there were many in the house. Asina ta ku tabatin hopi hende den e kas. And it was because of persecution. E kos aki tabata pa motibu ku nan tabata wòrdu persiguí. Now, Ellen White says, Elena G. de White a bisa, This is Conflict and Courage. E buki Konflikto i Kurashi. Mark's mother was a convert of the Christian religion, and her home at Jerusalem was an asylum for the disciples. Marko su mama tabata unu ku a kombertí na religion kristian, i nan kas na Yerusalèm a bira un asilo, un refugio pa e disipelnan. So, as they were running away from persecution, Pues segun nan tabata kore pa persekushon, they will go to Mark's mother's house nan tabata bai na e kas di Marko su mama and they will worship together. I nan tabata adorá huntu. They will pray together. Nan tabata hasi orashon huntu. Now, what Awor, we can understand, in fact, what we have understood so far, loke nos a komprondé asina leu, home churches have always been there in the Bible. E iglesianan den kas, home churchnan, semper tabata einan den Beibel. They have worked together with the main churches. Nan tabata traha huntu ku e iglesianan prinsipal. People benefited greatly from the home church. Hendenan tabata benefisiá grandemente di e home churchnan aki. The apostles recognized and also they supported home churches. E apòstelnan tabata rekonosé i nan tabata yuda i sostené e home churchnan. Home churches actually emerged because of persecution. E iglesianan di home church, iglesianan den kas aki tabata surgi pa motibu di persekushon. Home churches emerged because of apostasy. Iglesianan den kas tabata lanta pa motibu di apostasia. Okay. Now I want to buttress this point Awor mi kier atendé ku e siguiente punto. About the apostasy in the church. Awor e ke bai papia di apostasia den iglesia. Why the believers decided to leave the main church. Dikon e disipelnan a disidí di bandoná e iglesia grandi? They did not want to listen to apostasy. Nan no kier a skucha e apostasia. They did not want to associate with error. Nan no tabata kier a asosiá ku eror, kosnan robes. They challenged the main church to change. Ta di e forma aki, e tabata un desafio pa e iglesia grandi, pa e iglesia grandi kambia. And the church refused to change. Anto e iglesia no kier a kambia. So they decided to cut all the ties with the main church. E ora nan a disidí di kibra tur relashon ku e iglesia prinsipal. Because they did not want to be part of the error. Nan no ke tabata parti di e eror. Now we are told by Ellen White, they professed what the main church was doing. Nos a wòrdu komuniká dor di Ellen G. De White, kiko e iglesia prinsipal tabata hasi. Their Christianity was nominal. Nan kristianismo tabata nominal. There was no conversion. No tabatin kombertimentu real. They felt no need to change or to repent. Nan no tabata sinti nesesidat pa un kambio, ni tampoko pa arepentí. They did some concession Nan a hasi algun konseshon and they expect everyone to compromise so that they can work together. Anto kiko nan tabata ke pa tur hende komprometé meskos ku nan a komprometé anto pa huntu sigui traha. And the believers said no. Anto e kreyentenan di no. They did not want to compromise for the sake of unity. Nan no kier a komprometé nan tambe djis pa keda uní. Amen. It was not safe for them to go, it was not good for them to go against the Bible for the sake of unity. No tabata algu safe pa nan bai kontra e Beibel djis pa e iglesia keda uní. Therefore, they left and they went to the mountains. They went to many different places. Ta p'esei nan a bandoná i nan a bai den serunan, nan a bai diferente otro kamindanan. Now, Ellen White says regarding what was happening in the church. Elena G. de White a bisa enkuanto loke tabata pasando den e iglesia. These people who did not want to compromise, E hendenan ku no kier a komprometé, they felt it was better to go to prison or to be tortured or to be burned at stake or to be killed by a sword rather than them to compromise the truth. E kreyentenan a preferá di bai prizòn, nan a preferá di wòrdu torturá, nan a preferá kandela i spada, i no komprometé ku eror òf traishoná Hesus. But of course, other Christians compromise for the sake of unity. Pero tatin kristiannan ku sí a komprometé ku iglesia grandi djis pa keda uní. But true followers of Jesus Christ stood still. Pero e berdadero kreyentenan di Kristu Hesus a para firme. We are in similar situation, my brothers and sisters. Awe, nos ta den situashonnan similar. You choose what to do when you meet apostasies and compromises. Abo skohe kiko bo ta hasi ora ku bo topa ku komprometementu i apostasia. Should you stand still or should you compromise? Bo ta para firme òf bo ta komprometé? Now, Awor, oh, because of this compromise, pa motibu di komprometé, people left. They left the churches and they went into underground churches. Sí, nan a bandoná e iglesia i nan a bai den iglesianan apart. And they started worshiping from home. I nan a kuminsá adorá na kas. Now, have we come to that stage now in our lives Nos a yega na e punto ei den nos bidanan, where there is so much compromise in the church that we cannot cope? Ku tin asina tantu komprometementu den iglesia ku nos no por atendé ku e asuntu ei? Now, Ellen White says in the book Great Controversy, page 44, Gran Kontroversia, página 88, e profeta Elena G. de White ta bisa. "But there is no union between the Prince of Light and the Prince of Darkness. Pero no tin union entre e Prínsipe di Lus i e Prínsipe di Skuridat. So if I've worked with my brothers in church, Pues si mi ta traha ku mi rumannan den iglesia, they've decided that they want to walk in darkness, anto nan a disidí ku nan ke sigui kana den skuridat, then I need to help them to understand that we cannot walk together in the path of darkness. Anto ora mi tin ku siña nan pa nan por komprondé ku nos no por keda traha huntu den kaminda di skuridat. When Christians consent to unite with those who were but half converted from paganism, Ora ku kristiannan konsentí pa uni ku esnan ku ta mitar kombertí for di paganismo, they entered upon a path which led further and further from the truth. Nan a drenta un kaminda ku a hiba nan mas leu for di e bèrdat. Satan exulted that he had succeeded in deceiving so large a number of the followers of Christ. Satanas a gosa ku el a logra pa gaña un grupo asina grandi di siguidónan kristian. Think about how they were misled. Pensa kon nan a wòrdu desviá. They were misled because of compromise. Nan a wòrdu nan a desviá pa motibu ku nan a komprometé. While they were trying to be together with the brethren. Pasobra nan ker a keda huntu ku rumannan. It says, "He then brought his power to bear more fully upon these and inspired them to persecute those who remained true to God." Despues el a usa su poder pa sobrekargá esakinan i a inspirá nan pa persiguí esnan ku a keda fiel na Dios. None understood so well how to oppose the true Christian's faith as did those who had once been its defenders. Ningun a komprondé asina bon. Kon pa oponé òf bai kontra e berdadero fe kristian, komo esnan mes ku un tempu tabata defensor di kristianismo. And these apostate Christians, uniting with their half pagan companions, directed their warfare against the most essential features of the doctrines of Christ. I e kristiannan apóstata aki a uni ku nan kompañeronan mitar pagano i nan a dirigí nan guera kontra e e formanan esensial di e doktrinanan di Kristu Hesus. So, what you see, my brothers and sisters, Pues kiko nos ta mira, mi rumannan? There was compromise in church. Nan tabata komprometé e iglesia. There was apostasy in church. Tabatin apostasia den e iglesia. And how did those who were against apostasy behave? Anto esnan ku tabata kontra e apostasia, kon nan a komportá? They left the church. Nan a sali for di e iglesia. And they went into small companies. I nan a bai sigui adorá den kompanianan chikitu. They felt they cannot continue in apostasy. Nan a sinti ku nan no por sigui den apostasia. The question is, have we arrived at the same scenario today? Awe e pregunta ta bira, awe nos ta pasando, nos ta enkontrando e mesun senario aki? Where there is apostasy in the church and then we cannot cope with it? Ku tin apostasia den iglesia, anto nos no por deal ku e kos aki? Now, the question is, my brothers and sisters, E pregunta ta, mi rumannan, is it a must that I should remain in the church when there is apostasy? Ta un mester ku mi mester keda den iglesia maske tin apostasia? Do I really need to continue to go and listen to apostasy? Ami tin ku sigui bai sinta skucha apostasia? When God has convicted me that this is compromise, and when I have told them that is compromise and they refuse to listen, do I still have to continue in that congregation? Pues mi tin ku keda den e kongregashon ei siendo ku mi a trata di konvensé nan ku loke nan ta praktikando ta apostasia? Mi tin ku keda einan tòg huntu ku nan? Yeah, I want you to think about this way. Mi ke pa bo pensa di esaki di e siguiente forma. You are your brother's keeper. Abo ta wardadó di bo ruman. To be in church does not mean that there are no problems in church. Pa ta den un iglesia no ta nifiká si ku no tin problema den iglesia. That's why we started with the story of Pastor Howard. Ta p'esei ora nos a kuminsá a papia di e historia di Pastor Howard, tumando lugá He left, aktualmente. Yeah, he left his congregation or he left his conference because of apostasy. El a bandoná e konferensha ku e tabata pertenesé na dje pa motibu di apostasia. If he is allowed to leave his conference because of apostasy, Si e ta permití pa bandoná su konferensia pa can motibu I, di apostasia, as a member of the church, can I also not leave my church because of apostasy? Komo miembro di iglesia, ami tambe no ta permití pa bandoná iglesia pa motibu di apostasia? If I've warned my brothers, Si mi a atvertí mi rumannan, I've done my duty to be a brother's keeper. Mi a kumpli ku mi trabou dor di ta wardadó di mi ruman. And they decide to continue the wrong way. I nan a disidí di sigui e kaminda robes. Is there a reason for me to continue going there? Tin un motibu pa ami disidí ku mi ta sigui bai einan? Now think about this, my brothers and sisters. Pensa riba esaki, mi rumannan. There are many churches in within the Seventh Day Adventist. Tin hopi iglesianan den Iglesia Adventista di Shete We Dia. are in a sisterhood of churches. Nos ta den un sistema di iglesianan. What is being done in one church Kiko loke ku ta wòrdu hasí den un iglesia may not be the same as what is being done in the next door church. Kisas no ta mesun kos ku ta pasa den un otro iglesia. If church number one has decided to apostatize, Si iglesia number 1 a disidí ku e ta apostatá, You may discover that church number two has not apostatized. Bo por haña ku iglesia number 2 no ta den forma di apostasia ei. So I can move from church number one and I go to church number two. Ke men mi por disidí ora ku mi ta bai for di iglesia number 1, anto mi ta join iglesia number 2. And that's exactly what we should do. Anto esei ta eksaktamente loke nos mester hasi. But if church number two has apostatized, Pero si iglesia number 2 tambe ta apostatá, and these churches have apostatized, i e ta apostatá, and there is an opportunity for another home church somewhere, i tin oportunidat pa mi por tin un iglesia den kas otro kaminda. Where we can learn together and be encouraged, Kaminda nos por siña huntu i wòrdu enkurashá. There's nothing wrong about we going to a home church. No tin nada robes pa bai un For home church. it is biblical to do that. I ta bíbliko pa hasi esei. We have done all what we can do to help our brothers. Nos a hasi tur loke nos tabata por pa yuda nos rumannan. And our brothers have refused. I si nos rumannan a ninga. You don't need to keep fighting your brothers if they've decided to remain in sin. Nos no tin mester di sigui bringa nos rumannan si nan a disidí di hasi lo kontrario. Your fight with them will not change them. Bo bo bringamentu ku nan, n' ta bai kambia nan. It can only make it worse. It can only make you twist. It can make it worse. It can just be more. You fight them, the fight will just continue and continue. Si, pues si bo sigui bringa ku nan, e pelea, e bringamentu ta djis bai sigui, sigui, sigui. So you can make a move if there is need to move. Pues bo por move, si ta nesesario pa move. Now, I want you to understand this thing about the basis of separation. Awor mi ke pa bo komprondé lo siguiente riba e base di separashon. It's primarily apostasy. E base di preparashon di separashon primordialmente ta apostasia. This is what happened in the past. Loke a sosodé den pasado. This is what is going to happen in the future. Esaki ta loke ta bai pasa den futuro. Apostasy will separate us. Apostasia ta bai separá nos. And the way how God is going to deal with apostasy, I e manera kon nos Dios ta bai deal ku apostasia, God will shake his church. Dios ta bai sarandiá, e ta bai sagudí su iglesia. That's why we looked at this quotation as we started. P'esei nos ta bai lesa e siguiente sita. There was a long and severe conflict fighting for that which was good. Tabatin un konflikto severo, luchando pa loke ta bon. So they decided to leave the church. P'esei nan a disidí di bandoná e iglesia. Rensley, bo kámara ta habrí. Now we have come to this point Awor nos a yega na e punto aki that the principles are being compromised. Ku esnan prinsipal ta bezig ta komprometé. There is an alarming indifference regard to the doctrines which are the pillars of the faith. Tin un alarma den nos iglesia pa loke ta trata e pilarnan di iglesia. I'm not sure if you are experiencing the same in your country. Ami no ta sigur si abo ta eksperensiando meskos den e pais kaminda abo ta. So, in such a situation, Pues den un situashon manera esei, it is as it has happened before, manera a sosodé promé, it could happen again. E por sosodé atrobe. And many people in church today, I hopi hende den iglesia awe, they don't see the compromise in church. Nan no ta mira ku iglesia ta komprometé. They allow the false theories of the devil to be taught. Nan ta permití ku e teorianan falsu di Satanas ta wòrdu siñá den iglesia. They don't understand the implication of all this. Nan no ta komprondé unda tur e kosnan aki ta bai hiba. In fact, now it's normal to compromise. De fakto, awor aki ta mas normal pa bo komprometé. But the children of God will stand on the platform of truth. Pero e yunan di Dios ta para riba e plataforma di bèrdat. And as we look at the errors in the church, my brothers and sisters, I segun nos ta mira e erornan den iglesia, mi rumannan, God will impress us on what to do. Dios lo impreshoná nos riba kiko nos tin ku hasi. Remember, our job is to contend for the faith as we learn from Jude verse 3. E nos deber ta ta di lucha pa e fe, manera nos Now, ta siña den Judas 1:3. the question is, how do we contend for the faith? E pregunta ta, Kon nos ta lucha pa e fe? When the time has come that I cannot be among my brothers and sisters. Ora e tempu yega ku mi no por ta meimei di mi rumannan. Then I'll be more safe to leave and find a better place. E ora ta mas mihó pa bai i haña un lugar mihor. Remember what will happen in the last days. Kòrda kiko ta bai pasa den e último dianan. The Bible says in the book of John chapter 16 verse 1. Den Lukas, den Juan diesseis unu e Beibel ta bisa. These things have I spoken unto you that you should not be offended. E kosnan aki mi a papia ku bo di manera pa bo no sinti bo mes ofendí. They shall put you out of the synagogues. Nan ta bai saka boso for di e sinagoganan. The time cometh that whosoever killeth you will think he has done, he is doing God a service. E tempu lo yega ku ken ku mata boso lo pensa ku ta Dios nan a hasi un servisio. Therefore the time of separation is coming. P'esei e tempu di separashon ta yegando. The question is, have we come to that time? E pregunta ta, Nos a yega na e tempu ei? And when we have come to that time, I ora nos yega na e tempu ei, God will convince us on what to do. Dios ta bai konvensé nos kiko nos tin ku hasi. Definitely you know how best to deal with the situation before you. Anto ora lo bo sa kon pa deal ku mi di e mihor manera ku e situashon ku bo lo Okay. haña bo den dje. So let's pray and then we'll deal with the questions. Pues laga nos hasi orashon, anto despues di esaki nos ta bai pa e preguntanan. Thank you, Father, for this opportunity that you have given us to study Dank, together. danki, Señor, pa e oportunidat ku bo a duna nos pa studia huntu. Dear God, we pray for wisdom in the situation that we are facing. Señor, nos ta pidi sabiduria pa e situashon ku nos ta den. Pour your spirit upon us, O Lord. Basha bo spiritu riba nos, o Dios. Guide us, we plead with you. Segun nos ta roga ku bo. In Jesus name, amen. Den e nomber di Jesus, amen. Gloria Dios. Amen. So let me get some water first and then I'll come for questions. You want to have some words of? Just going to have some water and then we do the questions. Ok, algun palabranan despues nos ta bai pa e preguntanan. No, awa, awa, ta bai ku Ah, awa. ok, mi comprende pidi. Si e ta bai bebe un tiki awa anto despues e ta bin pa nos sigui ku e preguntanan. Pues rumannan, bo tin bo pregunta nota einan, pasobra mientras ku bo a bai ta skuchando, bo a tuma bo notanan. Pues bo por kuminsá ku bo preguntanan ora ku tin pregunta na papiamentu ya nos ta prepar'é. Mi rumannan, dal bai ku e preguntanan, nos ta prepará nan ya ora e bin nos ta dal bai ku nan mesora. Nos t'ei? Mi ruman, nos t'ei. Mm. Um, por di sema perde un pida paso mi tin un logé akinan ku ta prata doorheen. Pero si mi intiera, ora ku Helen White nan tambe, Helena White nan a kuminsá, nan tambe a kuminsá den gruponan chikitu segun mi, si mi intiera. Esei ta mi pregunta. Sí. Anto mi a haña e e mensahe hopi bon, anto el a el a el a lanta cierto preguntanan acerca mi, pero cu awor aki mi tin cu parkeer nan un rato, pero e mas importante mi ta mira cu tur loke cu el a bisa pa e ta ondersteun tur loke cu a pasa, anto cu tin cu bay pasa. Dus vooral pa esun di e rumannan. Ku no ta komprondé ku ta kere ku bo tin ku keda einan pa bo yuda nan einan, e típikonan aki. Okay, we have our first question, my brother Kutsai. Thank you. Brother, Sister Glenda has one question divided in two parts. The first part is, did Ellen White and other brethren started this work, this the Seventh Day Adventist movement with small churches? Ellen White and the pioneers, Elena White, un di e pioneronan? They used to study together for a very long time. Nan tabata studia huntu pa tempunan largu. They will meet in the homes. Nan tabata kontra den kasnan. And before this church was organized around 1960, I promé ku e iglesia around 18, a wòrdu formá na aña 1960, they were meeting in homes. Nan tabata topa den kasnan. And the church started growing from homes. I e iglesia a kuminsá krese for di kas. So definitely they had small home, they had home churches initially. Pues e iglesia a kuminsá en berdat ku inisialmente den kasnan, mi ruman. Glenda. Until the church had grown to be big churches. Te ora ku e iglesia a sigui krese, krese bai, anto einan bo a bin iglesianan mas grandi. It was in the homes where they met to study. Ta den kasnan nan tabata topa pa nan por a hasi orashon. And God led them by the Spirit until they formulate all the doctrines that we have. I ta einan nan a studia i yega na formulá e doktrinanan ku awe nos tin. Thank you. Masha, masha, danki. The second part of her question is she has a connotation. She is feeling good about the fact that whatever you have teaches, you backgrounded it with Bible verses and the spirit of prophecy. Because nowadays there are forming home churches, and there are many brethren who are telling us that that is not the way we should do it. We must remain united to the big church. So she understands very well. She has some other questions parked in her mind. And the further on, maybe she will be asking those questions also. But the red line of her connotation is you have explained and backgrounded very and back up. That's the precise word. Very good. The position that you explained to us this morning. Thank you. Yes.